Rhys y capten yn clirio'n uchel. Mae Cronin yn syrthio, ond does ddim trosedd yn ôl y dyfarnwr. A mae'r gwiriad i lwybr Dan Hawkins yn ffodus. Mae dal yn o'i Hawkins ar yr ail gynnig. Pennock yn arbed unwaith, ddwywaith. 2 gynnig ar ei 2 droed gan Hawkins. Pennock yn arbed y 2. Mae yna frwydro tair yng nghanol cae. Humphreys yn dod â hi. Amon, cyffyrddiad dyheig i Shepherd. Walters. Hawkins ymlaen i Amon. Dyma chi gyfle i Hwlffordd! A mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Sean Cronin. Symudiad o'r safon ucha. Amon i ergyd heibio'r golwr, ond Cronin yn gwneud y gwaith caib ar haw. Amser gan Rhys i fesur i bas, ac am amser hefyd i Hawkins droi. Corey Shepherd. Rhy agos at y golwr. Alex Pennock yn erbyn tîm i da. Tony wrth gwrs, rheolwr Hwlffordd. Rhys y gig hir lawr cae. Walters i fyny amdani ar flic. Mae Hawkins drwodd! Hawkins dros y bar! A mae'n gwybod y dylai fe di wneud yn well. Hwlffordd ddim yn gofod gwneud llawer i dorri'n glir, ond Cronin falle jyst yn gwneud digon. Cyfle i Llanelli ymosod. Dyma Gibbings. Nildio'r meddiant. McCarthy. Gwneud yn wych. Nawr te y bas ymlaen i Amon. Amon yn croesi, a mae Hawkins ar y postyn pella, a mae Hwlffordd yn heiddiannol ar y blaen. Os yw Llanelli'n colli heno, maen nhw'n syrthio, ac maen nhw ar ei hôl i. Llanelli dim, Hwlffordd 1. Rhys yn sgubo yn effeithiol Hawkins. Mae Walters yno, mae Amon yno. Shepherd ar bas i Amon, mae'r llyma'n di chodi, wnaeth hon ddim cyfri. Mae'n go agos, ond Amon yn cam sefyll. Mae'n parhau yn 1-0 i'r adargleision yn y crysegwynion. Yn erbyn Hwlffordd, anilliodd Llanelli i 2 gêm diwetha. 1 yn y gwpan, 1 yn y gyngrar, felly mae'n obeth o hyd i'r tîm cartre wrth i Danny Williams ddangos i dryciau lawr yr asgell dde. Croesiad at y canol. Mae'n cyrraedd y capten, Joe Hopkins. Mae ergyd ymhell heibio'r nod. Tristan Jenkins yr eilydd. Yn gwarchod y bel yn dda. Power. Lloyd yn codi ag yn argydio, mae'n taro'r targed o leia. Mae rhaid i Llanelli sgorio o leia 2 o sgoi'r cwimp. O leia oedd hon ar y nod. Not ar geg hir lawr cae. Mae'n amddiffynwr neu smondach o honna. Mae Hawkins drwodd! A Pennock yn achub Llanelli. Dyw amddiffyn Llanelli ddim wedi cyrraedd y safon angenrheidiol heno, a fe ddyle Hawkins di cael ei ail. Jenkins. Yn colli'r meddiant. Amon. Dyw e ddim yn cam sefyll. Mae'r golwr wedi dod oddi ar y linell. Amon y gwiriad. Mae Baker yno i'w chlirio hi. Fe ddaeth Pennock mor bell allan. Fe allai'r gwiriad na di mynd i rywle. Dwy funud sy'n weddill. O Hwlffordd yn dod eto. Amon yn gry. Amon yn ergydio. Pennock yn arbed. A cyffyrddiad rhagorol i ddwyn y bel dan drwy'n Hawkins. 2 funud sy'n weddill, ond Pennock rhoi popeth i'r achos. Walters, y gwiriad. A dyna ni, mae'r hyn sydd wedi bod yn amlwg ers wythnosau bellach yn swyddogol. Mae Llanelli wedi syrthio o uwch gyngrair Cymru ar ôl ennill dyrchafiad y tymor diwetha. Maen nhw'n dychwelyd yn syth i gyngrar y de. Fel medde'r hen ystrydeb, di'r tabl ddim yn dweud celwydd, a gyda mo 9 pwynt o 6 gêm ar hugen, maen nhw'n syrthio cyn diwedd Chefror. Mae noson drist ar Bergsteb yn Heath. Y sgôr terfynol, Llanelli dim, Hwlffordd 1.